Kenapa nih ya? Jemput. Ya kagak bisa. Naik ojek aja, naik ojek. Ya udah, gue tunggu di rumah aja dah. Ya udah, oke. Permisi, Mas. Apa nih? Indahnya ciptaanmu ya Allah. Oh, ini yang namanya bas betot Spanyol. Idaman gua banget ini mah. Heh, pada bengong aja lo. Itu ada orang nanya. Ya. Ada yang bisa saya bantu? Ini saya mau nanya, RT 6 RW 8 rumahnya Pak Husen di mana ya? Oh iya, kebetulan banget itu deket rumah aku. Ayo aku anterin ke rumah aku. Apaan sih lu? Bocah tai apa ya? Jangan mau, Neng, dia penjahat kelamin sama abang aja. Ya ilah, Bang. Udah, Neng, sama aku aja sini. Ya, ikut-ikutan aja. Kagak. Udah biarin aja apa dia. Oh, makasih, Mas. Nggak usah, saya bisa sendiri kok. Oh ya udah Neng, hati-hati. Dari jauh gue belum nanya. Lalu lu ngulunya kepanjangan. Makan lu yang suruh panjangin. Lah, lu nya aja yang nggak bisa main. Lu sih jadinya ngomong mulut kayak putus jadinya. Lu sih nggak jelas. Lu nggak jelas. Songong banget lu. Lalu ngapa? Lu ngapain sih? Lah, udah. Aduh. Buset. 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 Lu pada ngapain sih? Lah. Diem apa udah ribut mulu lu. Gini, Dut. Lain gue tuh putus sama Dirga. Lu yang main, gue yang disalahin. Lah, pada berantem mulu lu. Ah, udah stop, jangan berantem mulu. Nggak bisa, Dut. Itu lain gue yang satu-satunya. Daripada lu berantem, mendingan beliin ciki nih berdua. Buat gua, Strada kembalinya buat lu. Beli layangan. Hah? Yang bener, Pik nih. Kembali buat gue nih. Sini, Pik. Biar gue aja yang beli. Orang gue yang suruh bukan lu. Ya udah lu berdua aja sana. Ayo. Ah. Warkop masih tutup aja ya? Tahu am, tumben. Kamu kemana sih? Man? Itu dia mamang tuh. Lah, Ucak juga tutup itu. Bener tuh Mamang. Mau jalan lu Mang ya berdua ya Mang? Cie Mamang, ih Mamang. Iya, pacaran kali ya? Iya, gila. Saya mau pulang dulu, Cak. Titip warung ya. Biasa PSBB lagi longgaran dikit nih, Cak. Biasa meminta jatah sama bini. Mang, ikut juga, Mang. Ya, sepi dah. Tenang baik, mama mah kagak ngikut. Bantuin Ucak doang ini. Ya, udah hati jalan ya. Pamit ya. Ah, Ya, hati titip jalan. warung ya. Iya, tenang aja udah pokoknya. Pamit. Ya aduh, mau kemana? Pamit. Oh ya, Pulang dulu ya. jadi. Biasa bini minta jatah nih, guys. Jadi, Cak. Iya, oleh-oleh, Cak. Cak, Cak. Cak. Jangan lupa maduran. Awas, Bu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hati ya. Goblok. Pulang yang benar lo. Makin banting-banting begitu. Sabar, woi. Umur gak ada yang tahu. Ini lagi orang bengong mulu, ngapa sih lu? Apa sih lu? Gangguin orang aja. Lu bengong mulu lu, sabet setan pontoge lu. Tahu nggak toge apaan? Singkatannya? Apa? Jangan dah lu, jangan dah. Gua tahu nih, lu mikirin cewek yang kemarin kan? Lu cewek mulu dipikirin. Mamang ribet amat ya. Ngapain sih lu? Tuh bukan sini. Orang mau bantuin, lu kan rame. Sini bantuin susah nih. Tuh, sini bantuin. Pada kopi utang aja pada belagu banget sih lu. Gue masih penasaran lah sama cewek yang kemarin tuh. Ya elah pakai dipikirin segala, Din. Jodoh mah kagak kemana. Samperin aja lah. Kemarin kan dia nanya alamat. Siapa tahu itu rumahnya. Kalau nggak salah kan itu rumahnya si Piki. Bener tuh. Samperin aja coba, Din. Bener juga lu, yo. Oh, no, ada Dirga no, Malvin no. Tanya no sama dia no, rumah Piki. Kali dia tahu. Ah, yang bener lu. Cil, Cil. Sini dah. Sini, lu berdua. Sini. Apaan sih, Din? Lu dandin-dandin aja lu, kagak ada sopan-sopannya sama yang tua. Tahu lu. Kita mau nanya nih. Nanya apaan sih lu? Lu berdua temennya si Piki kan? Ya, emang apa? Lu tau dong berdua pasti rumahnya Piki di mana? Tau lah, emang apa? Ini kita mau silaturahmi aja ke rumah si Piki. Lah, tumben amat. Seriusan ini, anterin kita lah ke tempat si Piki. Tapi ada syaratnya. Masih kecil udah tau syarat-syaratan lu. Mau jadi apaan lu gedenya begitu? Zaman sekarang mah nggak ada yang gratis. Udah buru, syaratnya apaan? Kayak dukun lu minta syarat. Syaratnya jajan kita berdua. Jajanin apaan sih? Lu lihat tuh, Ucak udah tutup. Ya iya juga ya. Jadi gue minta bentanya. Kecil-kecil otaknya duit mulu lu. Sekolah diajarin sama siapa? Mau nggak nih? Ya, gue cuma ngasih gini. Lu ada? Nih gue nih, gope berdua dia ya. Gope berdua. Ini gope nih sendiri tuh gue. Mas mending sendiri lu berdua. Lu ada? Kasih tahu duit kita, Wak. Remehin dia. Nih, Mending ketek lagi. Bau itu bau. Kalian tuh Tepi, tuh buat kita jajan. Duitnya nih. Bagi dua tuh. Dua tuh. Maruk banget nih kecil-kecil. Yang berebut. Nah, kita kan lancar nih. Giliran sama duit lancar lu. Awas lu bohongin pada kita pada lu ya. Gua gamparin pala lu. Ya udah ayo anterin gua. Ayo, ayo, ayo. Awas gua ikut. Awas lu berbohong nih ya. Ayo.